ndonwabile kakhulu. I'm extremely pleased and excited at the same time. Ndiyayithanda into ne-farming kakhulu, ndiyayithanda nale field yakwa-animal health. Ndisebenzisana kakuhle kakhulu namafama wam in terms of implementing i-vaccination programs for bona, na in terms of identifying i-diseases for them, ndibacebise sikwazi uba senze nee-postmortems. Idlala kakhulu laa ndima yokwenza i-disease surveillance, uthatha ii-samples ndizise kwii-labs so that kutestwe ii-animals. Ndisebenza uward 4 kweli cala lise-Great Khai isikakhulu. Ndizozimisela kakhulu xa ndisiya ndiyomela ku-provincial, ndizawuzimisela ndenze kangangoko okusemandleni wam.